Pusi non netum abangke song dhorom party chipupe pin pen chunvek nangpo. Pusi non netum abangke Karbi Anglong arat aphan tame netum abangke netum ahin pen abangke klardak alam sekai tanta netum abangke nangkeponverlo. Lapen labangso alongle phalang akachesong along abangke song dhorom alam vanri puta ilitum ke puponbomlo, politics nangjokri puta pubomlo, lapen dak song dhorom chipu nangne puta netum ke batai batai ta netum ke nangkeponbomlo, puponbomlo. Lasi halahai longle phalang akachesong abangke non abangke song dhorom party chipupe pin pen itum chunvek nangji pu ining isipet pen matha abangsi klem nangpo pu abangsi non netum abangke la Karbi Anglong arat aphan abangke netum abangke choningri ingtunglo, klardak pen than ingtunglo. Jongsi labangso longle phalang netum akemang ateng pen jongsi nangpachunpipe, non kacharibom asorkar atum tame ardi nang-en-e, mate non dobom a-BP sorkar atum tame ardi nang-en-e, mate non kedobom a-Team Karbi Anglong pu kachipubom atum tame alangtum ardi jongsi nang-en-e pulote mo ke Nepal along ason mo nangmandetji, mate New Delhi along ason mo ke nangmandetji. Halaso kapamanmedetji aphan non Team Karbi Anglong aphan nelitum chesong rapet a-team atum pen netum isi alam klar kepi, mate isi labangso chota along pen netum klardak alam kipi kangtung mate kapachini ingtung abangke halason manmedet nangji pulote kachesong atum aphan atum ardi nang-ensi prapjin pen la Karbi Anglong alongle illegal konatsi kedo ma, encroachment konatsi kedo ma lahai alongle abangke prapjin pen eviction lorangpo pusi non kedobom asorkar atum asemi netum abangke klardak pen thanlo. Jongsi di la netum keklem kedam along ateng, non ateng jongsi alangtum ardi nang-en-e pu jongsi pachesongbom nangselet le ilitum pachesong nang pulote mo ke hala Delhi along ason hala education minister hala kopulo pudam boho Dharmendra Pradhan asonsi alang ke alanglitum mo churian nangkok na. Lasi churian ta churian nanglang lapen mo Karbi Anglong tame mo me nangkar alang. Lasi mo me kekar tong me ma mate kachurian nangkok tong me ma mate churian je pin pen itum Karbi Anglong akemang mate la Karbi Anglong arat aso akemang lahelo latum akachesong kechun latum a-justice palong pinangpo pu jongsi nangtum labangpho MLA chingvai ra mate EM semeda along MP pen nanglok nangtum chingvai ra non kedobom asorkar nangtum non kachipubom a-Team Karbi Anglong pu pu nanglitum lasi prapjin pen chingvai pra labangso abangke nanglitum prapjin pen labangso longle phalang abangke minthing ilitum kachesong ke piar biar athipi ke-en pensi Karbi Anglong alongle atok anu itum abangke keklem kedam adui ahoi pen danglok pen apot lasi nangtum prapjin pen chingki chingvai abangsi klem nangpo pusi non kedobom asorkar atum tame netum klardak pen tame nangthanlo, abatai batai tame nangpulo, abatai batai tame nangpulo. Jongsi nelitum akeklem kedam along jongsi komane nangchedondunde do, komane ke aning nangdokdunde do pute nanglitum tame longle phalang ke ingtung do ke, longle phalang jongsi ave pute itum dothak athai avedetji ke. Lasi nangtum tame klem tame ilitum klemri pu nangpupi. Boiphit tame Karbi Anglong alongle phalang jok nangpo lahelo ilitum akemang abangke. Jongsi non ateng jongsi nangtum ardi nang-en-e pute prapjin pen abang mo me nangkarpo. Nanglitum Team Karbi Anglong aphan nangpulo, nanglitum si kehon thekji asorkar ma, kehon thekji asorkar ma, kachari thekji a-council ma, kachari thekthe a-council ma, jongsi chari thekthe pulote na prapjin pen di non 30 arni mangsi ilitum bari big alam an tame ilitum komantu pensi kangniji ma, nelitum kachingki kachingvaiji, nelitum komantu pensi kangni penji ma, komantu pensi nelitum ot ponji ma, komantu pensi nelitum ri ponji ma, hala non kevangji la July achiklo 30 abangke nelitum abangke alam ri ponpo. Lasi mo labangso council hedi mo ke athak apot mo aber kok na mo ke markup phlup na, lasi Team Karbi Anglong aphan dak pen klardak pen nangthanlo nangtum aphan. Lahelo nelitum nangpachi akenangsot ke lahelo.